Bonjour à tous, ici BGDoc pour une petite annonce que je vais faire cette vidéo et pour mes potes de la PS Vita car j'ai ma console s'est pétée et je vais en réparation. Ne vous inquiétez pas, hein, c'est pas que je joue plus, c'est qu'elle est morte. Je vais la réparer. Et ça fait 2 semaines qu'elle est en réparation. Je crois que c'est le mois prochain elle va être bonne. Mais effacez pas s'il vous plaît les mecs, hein. Et ça joue.